3 May 2026 munzinda wa Lilongwe pa Bremat Multipurpose Hall kunali nkhonya ya lamba wake uyu amene lili naye program ino ya mtedza Time Sport. Snowden Munyanje nyamata wa ku Blantyre adammenya Bison Gwayani pa nkhonya ya maraundi 12 ndipo anatenga lamba ameneyu kukhala katswiri wa super lightweight m'Malawi muno. Ndipo nyamatayu patakali pano tikamuona mmene adayambira nkhonya zake pa professional kuti wachoka kwa macha kubwera ku professional wasewera nkhonya 10 wachita bwino nkhonya zisanu ndi kugonjanso kasanu. Kodi adayamba motani? Kutseri kwa Snowden Munyanje kuli nkhani yotani? Kodi zoti akufunidwa ndi nyamata amene ndikatswiri wa dziko lonse la Malawi akukhala ku South Africa mukuzidziwa? Ndi mtedza Times Sport. Lero muli ndine coach player Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group takhani pomwepo. Snowden nimati ndikulandire kagunde manako akumveka manako ndinene mwana mamuna akumveka koma iwenso sukuimva ikumveka ndithu ikumvekanso kuti coach player alipo chabwino. Snowden ndakulandira ku program imene yankhani za masewero mtedza Time Sport. Tiyamba program iyi mokanga kuti ndi upside down tipita kutsogolo tidzabwerera kumbuyo bwino lino. Choyamba nimafuna tikambe za lamba uyu. Ukavala lamba uyu ndikukhala naye lamba amene yuyu kuti ndiwe katswiri wa super lightweight Malawi muno utatenga pa Bison Gwayani katswiri nkhalakale wa ku Lilongwe. Chimene chimabwera mmutu mwako ndi chani? Umaganiza chani zoti ine ndatenga ndi lamba uyu umaganiza motani? Kwa ine ndimona zoti chichi ndi chiyambi chozakhala world champion. Maloro ayi uzakhala world champion waziko lonse lapansi. Aliyense azazuzuna kuti kuna Snowden nosewera nkhonya wabwino kwambiri. Ndiye ndikakhala kuti ndatenga lamba amene ndanyamula ndimona zoti step number 1 icha ndayiponda ndiko ndikupitirira ndikafike kumene matani ndimafuna kuti ndizafike. Fine. Wagonja kale kasanu nkhonya 10 zimene wasewera pa professional kuchoka kuja kwa amacha nkhonya zachisawawa zopanda zomasewera opanda maucheni zangasi ya kwa amacha ndi ya ku professional imasiyana. Inayi kumakhala magrovu kumakhala helmet mavula helmet mutu ya ku professional. Utafika pa professional wamenyedwapo iwe 5 times ukumenyedwa komanso wamenya anzako ndikupambana ka 5. Sumakhala ndi nkhawa pamene wauyamba ulendo opita kukakhala dolo wa dziko lonse lapansi ni mmene kunenera kuti ndagonjapo kale kasanu. Kodi ngati ndagonja kasanu pa Malawi pokhapano nanga kwinako sumaopa? Ayi ine ndi sinimaopa chichonse fama neno kuti munthu umaphunzira mukulakwisa ndi pamene ndagonja ndimazoti kumene kunde kuphunzira kwa ine ndikupitirirabe chitsogolo. Fama box amene ndagonja nawo kumalawi kuno kuyamba kugonja naye ndi Gwayani magame unonso magonja ndi ma international boxers. Twazo kumalawi kuno ndagonja ndi munthu ndi Gwayani kaya. Lesi zimandipasabe mantha kwenikweni una kuti ningabwelere mbuyo. Uyu makamulanda lambayo nkuti utagonja naye kale mbuyomo? Namba ndagonja naye pa 26 October chaka chatha. Kwenye 8 rounds nagonja ma round 8 unagonja round number 6. Magonjedwe amene wanali utani kwa Bison Gwayani mu October chaka chatha. Time ine ngana zoti kwa ine nali ngati lake punch fana nangozindikira basi yangoti kugwira lake punch then ndikugwa pansi sinaone muno bwino uze anakugwera Bison Gwayani mu October. Kuna nafuna soli match nimenyane naye. Suna mvetsi unamuzo ndeti 8 kumanenso ya round 12 ndi pamene makambandula nkumulanda lamba. Chabwino wagonja kasanu ambuyomu mwina ndi kugonja kweni kumene tingakutchule Roxon Point Simeon Ngoma wagonja naye, wagonjapo ndi Abada Feruz Kadabra amene unagonja nayenso, wagonjaponso ndi Bison Gwayani mu October amene wanenera ndi nkhonya ina imene ukhoza kuti fotokozera weka muno. Nimafuna ndidziwe kuti pa nkhonya zisanu zimenezi imodzi yakuno ku Malawi zinayi za osewera akunja
ndi timene kapena ni nkhonya ziti zimene umakhala kumene kuti koma siku lijali nkanafa kapena nkanavulala kapena ucha izibagera zake zimavumbwa kwambiri akanandivulala zadi amene ucha pazina izi kupatula yagwayani pa nkhonya imene imaona zoti ya Kadabra Abadra yes. Short naja kumpeza weight yake 69 kgs. So iwe unachoka pachani super lightweight 63 ndio unakweza ndikufika pa 69 yeah. Chabwino ndikamenya neno zoti game inali tough kwambiri inali game yakulu inaifed ya 8 rounds wanagonja somo number 6 arasa malonda awiri unatheratu panalibeso mphamvu imene ukanachita anandimenya ntiti then ngakanika kuti ndikhale muno bwino kupuma kumavutika kuti kumene ku Tanzania ndiwa ku Tanzania Kabutara ku Tanzania kutanga punch yake ndiyo tani ni hard punch and hard punch and speed kumano after kumenya fine kama una magrip yake mbona zoti next time undimenyane naye atazazwa sura na kumandi boxer kwambiri for inali fight kwa hiyo yamba kumenya 6 rounds yose ndumaliza for mangotira malound 1 2 kuma nini nantengesa pakafika na 6 rounds sana menyepo Kabadra nkhonya kufika round 6 1 2 imakaya watana ndi anthu makati alo kwa ine yeso na rodabo kwambiri kuti nafika nayo paka na round number 6 endo ndavulala sudiso anavulala yeyo anavulala diso unampatsa chibagera ndiye kwa ile mara zoti next time azazwa zoti nakumandira namenya ndi boxer anyway fine tisanabwere ku success story yako ya nkhonya zimene wachitapo bwino 5 izi ndimafuna ndidziwe kuti kodi chidwi cha nkhonya chinayamba mutani ineyo kwambiri nkhonya nambira muzi zomwe zingali zongocheza zoti ndingazafika ose usini maganizi aso kumana after kuti ndamba kusewera kumaona inamba kuti tenga pang'ono makhano addicted asingapanga sicho kuma boxing ndinagona ichikondo kwambiri kwanu maloto tazafikira pako suna anke fosolanga kuli kunja kuno kuli football yes kuli tennis kuli squash kuli masoro siyana kuli swimming udapita kunkhonya chifukwa chani what really happened udamba bwanji unangonyamuka kunyumba basi kuti ndipita kunkhonya anthu ena ku stadium akuonera mpira kapena kusewera mpira kwa ineyo kumalimona ngati kuti boxing ndimaita ndidweso apadera foti amene ambira zineza simple kwambiri zineza simple nozinira kuti basi singane zoti nangu zile ndine box kwa amene zinaambira kuti anakutenga ndani kuti tewo hanopiri nimafuna uziya nkhazi zimenezo anali champion so wa category omwe ndili kwa bantu opuma hanopiri amene anatenga zoti tiye mese zoti kama muone yeyo cha timakati kusilira kuti tazafika pa dalaka kupasidwa ulemu chani zosiyana ziyana kodi pa 63 pako panachoka hanoke alipo of course masina ngati champion opuma wa champion ndineyo iyeyo wachokapo kaye nanga si lambali ndiwe kodi hanoke namba ogirana naye sitagirana naye oho tibwera ku nkhani imeneyo ndiye hanoke ndamana nakutenga kunkhonya kupanga introduce kunkhonya anali hanoke sidachitika kudachitika chani tsikumene hanoke anali best friend wa ine kwambiri timacheza kwambiri therefore siku lose bakati limozi akapita training ili makana anyamulazi kwa amachani ndamanduza bekuda aphanga tiri kathamange aphanga tene meje punching bag basi zinthu zaneso zamba kundilowa pang'ono bezenda pakhala osanga kapanga oho chabwino hanoki ku Malawi kuno timadziwa kuti ni nyamata amene ali ndi hard punch ukachita masayo atha kukutema kapena kukugwetsa kukupheratu nangati sukuzinda ungoyenda mwachisawawa box mucha ndiye utatha kukupha ali ndi mphamvu zachibadwidwe zambiri amaoneka ngati kuti mwina fupa lake lilibe mphako ndi fupa loti linangolengedwa lolemera kwambiri nimamuona choncho atakhala kuti hanoki waku challenge ukhoza synthesize bakira okay ndisange fuzo mene hanoki so namba wa challenge abulamba yitisana kamenyi anazo amene atazawine pa 3 May pakati pa Snowden ndi Gwayani azamenyana ndi wairo wakale hanoki ndi zachizukire lamba uyu neso akuyanga na masobati zoti ali ndiwe lamba hanoki sizi kunsangalati akufuna atatenga kasunge lamba wake komano poti tili kunjire ine ndizayina kutiriza chinthu chomwe ndili nacho neyo walipo poti ndili kunjiro ukundu kunjiro kwa ine ndino ndizateteze lamba chinthu chimene chili ndini siningale kuti munthu nakachitenge muphweka iwe wakula ndi hanoki wakhala limodzi best friend hanoki akufuna ichi ndi mpaka namudzasinthana zibagera atane kuti yeye tiyeni izakha game yaikulu of course kuti sinangati my best friend is alwano komano nangati tili kunchito tikuyenda timenye basi tikuyenda timenye and ine tikuyenda pano pa kukozekera ndikozeka kwa box ali yesa amene angapange challenge belt amenye
bwerezani mawu amene mukunena pakanema pachifukwa mwabwera ndi matama kwambiri lwa chimwene asinode ayo kumano mukonzekera box unali yes ineyo ndikonzekera box ali yes amene ali pa super lightweight kufuna kutenga lamba amene ine ndokonzeka kumenyana naye ndipo ndikuteteza ni mtima wanga wonse. Habdara wa ku Tanzania yo ndi Hanoki utakhala ni mwayi wosankha kuti nemenyane nduyo kayi koyamba ungasankhe ndani? Abada atusanga fanele kumale kuno kwa abada suzo ningamuyisizira ni ndani bwa kwa the box ose ndikatundu the box wabu the box wabu kumale kuno kusuzo ningafanele tone yako yasinta tone down bwanje umakumbukira zibagila zimana kutuwisa nazo pambiri anga boxing nganda kuma ndi box wa tough kwambiri nenda abada basi chambire bwanje chambire ni inali fight be kwambia round 1 pozafika 6 nimona zona papa ndi kumenya no fight ine ndi fight mwini maifuna ichi ma skills chichose chimonika pati pamene posati wakugwira kapena mankhwala no wa ma skills moja kuti munthu yakumenya skill chabwino. Kodi iweyo ndi boxer uja uti wa hard punch ndi boxer uja wazikwapa pali ma boxer neke ndazikwapa ngati tilekezere ngati Salim Chazama ndamuonera kwambiri ndi nzanga takula kwambiri ndi nzake haimene amakonda kumenya ndachina Wilson Masamba ndi nzake nso silikali oche pathupi ku Lilongwe naiso wapuma pano amaphatikiza ndi anga amapya mtima so ukamenya Salim kuti wamenya wamva kupweteka kapena palikati ndi chibagera Salim amakukwira zimachoka pa boxing zimafika pa fight ndi Salim iweyo ndi boxer otani okwiya uja wa hard punch umazemba zemba ndiwe uti tikulongosole motani program ya mtedza ine ndi boxer amene nimazowa boxing kwa ine nimazowa boxing ili mwa ine ndi boxing mwa ine kamenya boxing nimafana ndionese skill oneke zoni mtu ndikusiyana na ma skill osati PNT makapani menyezo so oneka zibwino zikwapa nimafuna smart fight kind fight yabwino onduze ma boxers amene alipo kumalawi kunowa amene timadziwawa iweyo tingakuike kuti player yako kamasewera ndiwe ndani umafanana nako ndi ndani simungafana chili chose koma ndifana nditenge tikhali ndi chithunzi kwa amene akuonera kanema uyu wa TTV kuti ndikuti boxer uyu akucheza ndi Forte Snowden ndikuti amamenya ngati Gwayani kapena amamenya ngati Salim Chazama amamenya ngati tufuna tidziwe pamenepo Masamba tufuna tidziwe umamenya ngati ndani style yako ine style yanga ndikazoti mafandi yakulu kuti nini na for style ya ine ndiyanga basi ya Maximus Munyanje style yosiyana kwambiri ndisingana zoti mafandi yakulu kabati fananize ndi yakulu mazi ine mafuna fight ya smart munthu ndimenyane naye zosa magwirana zija tisagwirane ndo yama ngati ukupherera uzipherera ngati wagwa koma tisindane zibagera osati zomati chonchi pang'ono ngono pyo chonchi anthu soonera asangalaso zona kuti kunokota bwe uzonera fight yabwino mapereka entertainment pali maboxa ina mbuyomu amamenya kuseketsaso anthu sangalatsa anthu pakuvina ka dance chonchi kuvina kodi iweso imeneja ine kuvina vina sili mavina serious business ndigwire ntchito basi forward onye mabagera basi bwanji yobwerera mbuyo umabwerera okay fight zimatengera ndi opponent game plan yako ndio opponent amene kumenya naye kuti mene umenyera nduyu ndizingosatira mene umenya nduyu ndizibwerera mbuyo zimatengera ndi game plan yako mene wayisanjira chabwino ena amakonda kunena kuti mu first 3 rounds mwina ndifuna ndikakhale tatana naye technical knockout kapena ndi muwete ndiziteteze ndioneka ngati kape ngati ya 12 rounds 10 11 12 nimuonese kuti ine ndine ndani iwe umachita motani ine ndimafuna munthu ndimusewelese kaye atope akatopa muja nende ambe ndikumenya fuka akatopa manya wakhawa bezeka nene mafuna zimezo kwambira kuja ndizingonjeza naye zoneka ngati sindi serious kweni azina kuti boxer yo salis kumapita kava kuluza mphamvu zake basi Bernard Kundai ndi wa ku Zimbabwe wakulilongwe dzina la Kundai likuoneka ngati la Zimbabwe pang'ono ndi wakulilongwe unamenya technical knockout umakumbukira zotani za nkhonya ya Bernard Kundai Bernard Kundai ndi boxer wabwino kumano nthameneyo inalibe timu yaing'ono basi nthameneyo nde sikuti ngati inali game ya serious kweni inathala round number 4 koma ndi boxer wabwino kwa kuchokera round number 1 pakana 4 nakabe ndi musako sampeza chisawa nampeza no round number 4 Tinofazo achikolema ndo ku Zimbabwe inathala round number 2 iweyo kuwina technical knockout timati TKO yes zinali nkhonya yotani Tinofazo waso
box wabwino okakamira nditwazi mphamvu amfupi kwa sina kana umali ndine for cha height advantage ndi mango mmenyera patali basi kuzoti anakane kopanga umampatsa maujeni apatali yaka mabwiza ndipeza ine ndachokapo kale sama kupeza mali long range mali apatali ndi kuti unapulumukira zimene zosati chifukwa ndi odziwa kuzuwa konde kumeneko kumenyera patali konde kuzuwako kumene kumene ndikudziwa oho uli ndi nkhonya ina ya loss by technical knockout Bryson Gwayaniyo wati unalibe experience bwino usati nalibe experience kwano nimononga nalo ali ntimo ondilira wani tunkandelera then fojo ndi andelera mene mafika la number 5 anazandigunda ndi banchi so napya ntima ukangopya ntima makawaluza game plan pamene naluza game plan Sitima Sharif Stima Sharif Stima ingali first fight yanga yoambira professional nawe naso unafikira pa Sharif Stima nawe naso ndikuti umenye technical knockout china chika ndi sina ndi kuti ndikuchokera kwa match anda menya ma Olympics games ndi bwino kwambiri kodi ndi mwana amene iweyo waenda maraks onse ofunikira nkhonya kuyambira kuno modi ukukula mu zimene zozo ndikula mu zimene zo ndaswerapo African Games ndaswerapo ya Gaborone jajeni Region 5 5th Games mipisano ebe ina agenda swerapo ikulu Region 5 ya ku Gaborone unapita napita nakha number 3 nalenga bronze yakuche ya ku Botswana chabwino number 3 chifukwa chani 1 ndi 2 suma mfuna ukhala pa number 1 kapena anandiyimisa nawo ku Zambia bwa timati Stefan Bimba ina akamuta nkonyake ina akamuta naluza mapoints 3 rounds ndamana nditusa kuti ndikhaipa number 3 iye anakha number 1 chabwino tikambeno za nkhonya ku Malawi kuno generally iweyo kuyona kuti nkhonya ku Malawi kuno ikupita pansi kapena ikubwerera mbuyo amene ikupita chitsogolo kapena ikulowa pansi ikubwerera mbuyo ukamamva mbiri za anthu amene ngati achina Isaac Chilemba Mahirasi gulose limene akulu amene achina Madzinyani amene amenyapo nkhonya Malawi muno ndi ukamaona ka generation kanu uona kuti tikupita kuti boxing panopa thokozo kwambiri anthu ayiko kwambiri ngati na Salimu Chazama ayiko kwambiri ndi panopa anthu ambiri aziwana zodana kuti kumasewera boxing kusiyana ni mbuyo pakati pakana leta ferati kublanta kuno komwe kulibe ku boxing kokhala kumwe nake anthu ablanta kuno samona boxing thai zonse tumakarukira kulilongo kaswera nkhonya kublanta kuno aya zima kukhudza kwambiri zimandikhuza kwambiri umafuna ube munthu thai naye kumenye muzi mwakwana anthu akuonena zibali abwere koma thai zonse timakhala kupita kulilongwe kunaji na Mike Chitenje amapangisa pananasiya ndio boxing blanta kuno yafa kulibe ku boxing tiwafunse a Mike Chitenje abwere mwina ayambireso zimene amachita zija zikhoza kusangalatsa kwambiri ndipo ndakosangana kakutava na kuti boxing isafe blanta kuno ayisuseso boxing muku online ndi program ya mtedza time sport program ya nkhani za masewero program imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana anthu amene akuchita masewero kandi kuyendetsa kandi masewero ampira wa miyendo kandi amanja kandi zigogodozi kandi tennis kandi squash kandi osewera amene kaya adapuma timabweretsa osati munjira ija yofuna kuti tikudziweni koma timve nkhani yakutseri kwawo kwa zimene akuchitazo masewero kandi akhonya kandi ampira wa miyendo kandi amanja kandi ogode ndi zina tidziwe nkhani imene imakhala kutseriwo uyu ndi Snowden Munyanje mwana wa zaka 26 zakubadwa amene ndi super lightweight champion pa Malawi pano wamenya Bryson Gwayani kulilongwe kumayambiri wa mwezi wa Mei panopo akutamva kuti akukutchallenge nyamata wa ku South Africa koma ndi nzika dziko lino koma kuti iyeyo panopo ndi box number 1 ku Malawi kuno kuti ndani amene Mayamiko Musland wabwera bwanji pa number 1 Malawi pakati padani mafaira ambira international nikona nakwira wawina kwambiri the box wabwino Musland kwawo ndi kuti ku Malawi kuno mwe pakati kumpoto ndimamvazo ndi wakulilonga koma information yake ambiri ndi ulibe koma wayika moto ku South Africa ndi akuti iyeyo wa challenge akufuna izi mukamenyana naye kuti kulilonga amati ikakhala kulilongwe malake ndayiwala August 30 August nkhonya ilipo akukonza nkhonya imene ina New Dawn boxing ndimene koza New Dawn boxing oho now nyamata amene yuyu Musland ukamuwerenga ukuona kuti mphamvu yake ili pati ineyo Musland de
Kaya mwina kuti mfandi book mine sinimona kuti ni box oranga ndi chitise mantha uninyumwisa. I know. Ni mwana Ni Mosland. mwana kwambiri. Ukammenya mu August mu Mosland. Kwambiri. Ukamgwetsa mutekine kunoko auti kapena. Kwesa mround namba chani. Mano Mosland sakawina mwanjire ndio so wayi. Sakawina chifukwa chani? Dimene maziyo eneyo. Dimene ndikuyo la boxing ya Mosland. Ndono zoti sakadusa ya. Mosland wachepa. Ni mwana. Paringi sakalimba. Yeah, 100%. Ukudalia chani? Mosland nimene ndimona boxing ya Mosland. Dimene ndikuzizira eneyo. Ndo Mosland sangakaime kukati ngalamba. Tikambe nkhani ya majedwe. Mumayang'aniridwa mu utani. Maboxers kumala kuno iweyo kuti ichi musaje ichi muzija mwina khalidwe lyosa machita muzichita izi as a profession mumayinako nditu umayenda munjira zimenezo mumangodzuka mwina basi kunyumba kaya mupeza chinangwa mwaja mbatata mwaja nsima kaya mupeza tsabola kanyenyati enazoni kapena pamakhala upangiri wina. Yes, kumene uri ukhaibe pa upangiro wenera kuno bwino kuti kadyede zinthu zinasukena kudya ngati kachakumwa kwa kaisukena kumwa foja izimezo ayi. Mwabe kuti kuno kumalawi timakati kumani mavuto siyana mwanga ngati maboxers chachani chiro situ kugwira madalira konka pompa ndezi makabe zovuta kuti muno zina zake tikazifikire. For boxing mafuna munthu uzidya zinthu zoyenera kuti uzidya zipasa mphamvu. Ineyo to wandisangalatsa patakhala kuti pali wina wake amene ali ndikuthekera waonera ntezadetsawo yakuti mwene mwana uyuyu ndifuna nimpange support nkhonya ya August. Ungakonde kuti uthandizidwe mu njira ziti kapena zinthu zotani? Kwambiri mena kuti game mene ya August ndibangidwe support kumene. Chifukwa pakali pano pabe zinthu sizikuyenda mene ziyendera. Ni game yayikulu wena ndipange defend ball. Lemafuna be kwa anthu amene ankhaenda kuthekera kuti anthandize pa fight imene akwena ndipange support kuti zachilebe kuno machina yonse. Chithandizo yake ngati chani? Zakudya, mayendedwe kapena training, gym chani thandizo lake chani? Kwambiri ninganeza gym chichonse gym lobwino kwa gym ndi komano maboxers timakhala kusowa zinthu zambiri ngati ma transport kupita ku gym. Kuchoka ku nyumba kupita ku gym ndibwerera ku nyumba. Mwina kawiri pa tsiku training uja. Kwa ndima trainer mamawa ndi mayenera ndika trainer so mazulu. Chabwino. Yes, ndimafuna munthu ukhale chakudya kankaka pamenepo. Kankaka chichonse chikhe. Chakudya chabwino. Nyemba kanyama chani. Ndio zimene zipezeka. Ndio mwachidule ndi ndalama. Patakhala kuti mkulu wino wake apa kuti aphanga. Ndifuna ndikupase support pali 500,000 apa kapena 1 million iyi ma transport chakudya chako kaya wadwala chani ine ka 1 million aka ndikufuna kuti nkhonya iyo ukawine ka 1 million nkokwana kwambiri ndipo pepo ndakhala ndi pasene je kuti mphamvu zoti upenga kwa ndigwira ntchito uno kuti apa ndikuenda ndikagwira ntchito kwa zimene zino mafunikirazo zimafunikira support ndi mafunikira kwambiri tengo maboxer tikamabwelera mbuyo nkhanake makhandi imene support chisamaliro palibe kwambiri. Chabwino mwina nukumbali ya zovala umavala chani? Mwina umakonda kukhala ku blue corner kapena ku red corner kala yako ndi chani? Kapena zimatengera pa tsiku limene kuti imene zili mu ovala izi kapena umasankha? Ayi umakho kwati sumakhawa sankha yapamakhala challenger ni defender ndengati wapanga challenge ndio kwena kukhale ku red corner wapanga defender ukakhale ku blue corner. Koma sulu ngajikusaka kuti iwe umakonda ku night blue or red corner? Metazamika ka red isipati chitira. Okay. Mafaita amene wawina kwambiri ukamachokera ku red. Ku red corner ndikuona kuti apa ndizili bwino. Chabwino. Koma fight apita naye ku blue corner. Sina ndisangasi koma sina ngati makagwira chiro marani khalabe konku ba. Chabwino. Nimafuna wina amene akuonera program imeneyi umuuze zifukwa zimene ukufunira kuti akapambana ndi kuteteza lamba amene ndi zotani zifukwa zake zipo zingati? Chachikulu ndimafuna kuonesa kuziko na kuti ni real champion nweni. Fanga ndingapange defend lamba amene iyi. Ndi kuti ziko lezona kuti sinthaija sana ngogwera yayi mamutu ndi champion nweni. Chabwino. Yes. Trainer wako ndi ndani ku gym? Ama coach ndi trainer ndi ndani? Wanopa trainer wa ine coach wa ine manager ndingoti chiti chose amene amandiyang'anira ndi Brighton Mwando. Ndi trainer ndi coach utani Brighton? Ndipo Brighton ndipanga support kwambira professional yanga yonse. Amakhala kunditenga kuseku ndipo ma support ose amene amachitika amakhala kundithandiza ndi Brighton. Ndamva ma boxers ambiri ndi akulu ena amene amakonda nkhonya amamuyamikira Brighton Mwando akuti ndi coach ndi trainer ndi manager wabwino kwambiri pa Malawi pano. Ndizoona kwambiri ndipo ntchito amayiziwa. Chabwino. Mwati tamulongosolani Brighton Mwando ndi manager utani amaphunzitsa bwanji?
ayi ntchito amayiziwa ndithu ndipo sakhala ndi phuma ndi boxer akhala kuti sakuchita bwino ku training amakulimbikisa kupasa motivation ya mphamvu pakana ukachita bwino ndipo ndi coach wabwino. Ukafika mu gym muja training program yanu chimene umachita ndi chani? Lero wafika kandi half 7 uweruka 11 kapena 10 koloko 2 hours ya training mumachitika chani mu gym muja? Ndikungonyamula zisulo, ndikungothamanga maisa mablo kapena matani munthu mu gym? Okay, munthu kama umakhala ndi plan na kuti week ino Monday ndikapanga zakuti, Tuesday ndikapanga zakuti, nditungeso zoti ndi Monday ukuyenda kumenyeka punching bag, ndiro ukafika ukuyenda kupange stretch warm up, kena kupita pa bag ukamenye bag, after bag upange zina ma exercise awiri atatu umalizire abs kena kubaso zibiri. Ndikuona nkhonya zisanu zimene iwe unachita bwinozi muli ma technical knockout atatu, so zoti iweyo soto 4 I mean yes. Uli ndi chibagira choyipa kwambiri chifukwa nkhonya kuthera pa technical knockout ndikunena kuti basi tawero ndiyo nkhonya yatha iwe basi apitilire ndikuti nzako yosakusewera zamasewera iweyo ma technical knockout amene wamabwera bwanji? Makwambiri mana ndi zeru ndima kukhala ndi makoche zabwino kwambiri kupasa kupangirwa bwino kakhala uli pakona kupasa game plan yabwino kuti pamene ukupita ukapangeza kuti ukasata zimezi game imapanga fana kwa munthu soma chakukonza kuti amene atire muti ndikamenya knockout no imangobwera ndi mene zero imene wapangira pa game plan yako. Iweyo ukazika kuzika apo kumutenga Brighton Mando manager wako trainer and coach kumusiya apo umaona kuti pa nkhonya yako akuthandiza ma percent ochuluka bwanji pa 100%, iyeyo amakuonjezera ma percent angati? Kaya iweyo ndi 50 iye amabwera ndi 50, iweyo ndi 40 amabwera ndi 60 kapena 60% machokera kwa iyeyo ngati coach 40% ndi yako umamuyika potani Brighton Mando? Brighton manga amandipanga support kwambiri, amandipanga support percentage wise ungamuyika mmachani? 50 60 70 mwina atamakira ku 70 fama ndipanga support. Siwa masewera kuti munthu amandipanga support kwambiri, amandipanga support lokaganizidwe kumene kunithandiza nzeru chichonse. Timalize programu iyi ndi chenjezo. Tamuchenjeza tu Nyamata ayi amene ukakuma naye mu August. Komanso amene zako Uchen Phiri amene hano wakhala kuna kuti zambai amene atakatengera mbai nende zamfuna uli nawo mawu otani akamuna awiri amene uziauza ndi chala chomwe patitipo iwe uziauza osawiri moza ndi maso hanuki ineyo ndinokonzeka kuteteza lamba ine timanga wose ndipo silingali kuti munthu atengera lamba imophweka iwo ngatakubwera kuzandi panga akhala akonzeka koma suri konzeka kuti azatengera ayi zose ndisizitheka ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine Nkonzi komanso munthu wa programu iyi coach player Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group. Program ya lero timacheza ndi Snowden Munyanje, 5 wins and 5 losses at professional level. August big fight ndi Nyamata okonkuno ku Malawi kumawatentha ku South Africa. Malawi's number 1 pa super lightweight. Ine ndikupempheni kuti mupitirire kuona ma program otsatira. Bye bye.